Oke, yo, what's up guys, welcome to back my channel. Oke, di video kali ini gue akan membahas tentang pemasangan klakson dan tes suaranya. Langsung aja ini videonya guys. Oke, langsung kita pasang aja klaksonnya. Oke, yang satu lagi sudah terpasangnya di bagian sebelah kanan dan sekarang bagian sebelah kiri, dan relaynya pun sudah terpasang, itu kelihatan di belakang klaksonnya. Oke, kita kencangkan bautnya agar tidak lepas ya guys saat kena getaran mesin dan getaran suara klaksonnya. Dan usahakan lubangnya menghadap ke bawah ya, lubang klaksonnya, agar tidak kena air hujan. Biasanya karena hujan kan dari depan itu kan airnya nyemprot ke belakang ya, kita hadapkan ke bawah agar tidak kemasukan air hujan. Setelah itu kita rangkai kabel untuk menghubungkan listriknya dari aki ke relay dan ke klaksonnya. Oke, kita pasang kabelnya. Hubungkan ke klakson. Selanjutnya kita tinggal rangkai kabel untuk menghubungkan ke aki. Dan begini setelah selesai terpasang semuanya. Oke, setelah selesai pemasangan langsung kita tes aja suaranya. Oke guys, jangan lupa like video ini dan juga subscribe dan juga bunyikan notifikasi loncengnya agar lo nggak ketinggalan video selanjutnya.